Tikulandireni kwina kuti konse kumene mukutionera pakalere pano program ine ya Real Talk imene timakamba nthawi zonse nena kuti this is where truth meets honesty. Timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhuza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndi program yathu ntsiku la lero tili ndi Daisy Chimwala amene ndi wophunzira ku skulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences Mubasi, amene ali ndi campaign imene akutchula kuti reach it out, talk it out. Imene ndi cholinga chake ndi kuthandiza anthu amene akudusa mu depression kamena kuti nkhawa zosiyanasiyana, mwina akuganiza zona kuti atangochosa moyo. Koma campaign imeneyi akumathandiza kucheza ndi anthu amene wawa kuwalimbikisa mpaka na kusintha maganizo awo nena kuti ineyo sindikuna kuchosa moyo wanga. Koma mwina nditasatira zinthu izi zimene akundiuza zimene zizofunikira kwambiri kunena kuti anthu fe tizikhala tikuchita. Ndiye tikhala tikumvonera kuti campaign imene inayamba bwanji, amagwira ntchito yake motani, nanga masomphenya yake ndi otani. Tiyeni ndithu tikhale limodzi monga mwa nthawi zonse muli ndi ine Kenan Savala. Tikulandire Daisy kucheza kwathu pa tsiku la lero. Ndatokoza. Choyambirira ndimafuna ndadziwa uli ndi campaign imene ukukamba unena kuti reach out, talk about it. Yes. Ndimafuna nditadziwa pambali pona kuti campaign imeneyi cholinga chake ndikufuna kuchepesa mchitidwe wa anthu amene akuzipha kamena kuti akupanga commit suicide makamaka pakati pa achinyamata. Yes. Mwina kungofotokoza mwachidwe unena kuti campaign imeneyi ukumayigwira motani? Okay. Ndizoona ndipanga campaign imeneyi imene ndikuitcha kuti reach out, talk it out. Of which anthu akumabwera amene akudusa mu zinthu zosiyanasiyana. Muziwa kale kuti pa dziko pano anthu timadusa mu nyengo zina zoti zosakhala bwinobwino. Ndi anthu amene ajawa akabwera ndimatha kuwathandiza in form of kuwapanga counsel. Kapena in terms of financial issues. Ngati ndili kena kake ndimatha kuwathandiza. Paliso ena ukuthi akumafuna mwina spiritual guidance. Ndimatha kuwathandiza. Kungotengera specifically kuti vuto la munthu ndotani. Mwachidule munthu wina aliyense amene akudusa mu nkhawa zosiyanasiyana akabwera kwa iweyo, malo monena kuti mwina aganize zozipha akumabwera ndikupeza thandizo nkhala bwinobwino. Nkhani yake ndi imeneyo. Chifukwa pakatipa ma issues awo okuziphawa kuzimangirira akhala ngati kuti akula kwambiri. So the aim ndiye kuti tipange reduce ma issues ngati awawa. Chifukwa kuti kupanga offer chani campaign imeneyi. Ndithu. Tibwerepo yamba sopano kunena kuti campaign imeneyi unayamba liti ndipo zinatani kuti uyambe campaign imeneyi? Okay, ndifutsa bwino kwambiri ndalikonda. Campaign imeneyi idea inabwera last year. Inangobwera ngati idea kumalo ndinayitsana chilingalire bwino. Ndinakhala ndikuchilingalira kuchipempherera abe kuti ambuye mwandipasa ganizo ilili. Kuti ndingalipange execute motani. Kuti ndingaize njira zanje. So January this year ndipamene 2024 yes, January 2024. Chakuma 20 chakuti. Ndipamene ndinayipanga introduce. Tinayipanga introduce makamaka ku school wanga ine kumene maphunzira ineyo ku Mubasi. Ndi tinapanga ma posters ndikukhoma ku school kuja ma body and then we started educating people bazinthu ngati zimene zizi kumayenda makamaka focus yanga tingoti audience yanga nthawi imeneyo inali ma students. Yes. Chabwino mwina pamene zinthu zotere zikuyamba pamakhala china chake chimene chinachitika unena kuti mwina iweyo mwini wake unakumana ndi zina zake kapena mwina unaona wina wake nzako wa close kwambiri amene anakumana ndi izizi nkona na kuti I think ineyo ndiyambe kuthandiza anthu amene akumana ndi vuto limene. Mwina unakumana nawo kapena unaona nzako wa close amene anadusa muzimenezi? Ndinakumana nazo. This is from ineyo experience yanga chitaunena choncho. From first hand experience. Ndadusa munyengo yokuti wawitsa ina yake. Imene inafika pondipanga pondichola. Ineso ndikuti koma ine ndizadzuka kwa mapa. So pano kupezeka ndili panopa ndi chisomo cha Mulungu chokha. And nditaona kuti muzimene ndadusa mozo wina wake atakhala kudusamo koma nosakudziwa kuti ndi chani. Chifukwa nthawi imeneyo sindinkadziwa. Sindikazindikira kuti ndikudusamo ndi depression. Kuti depression imata yonje sindimadziwa. Ndithu zijani mangozipanga mwachimbulimbuli. Kana kuntaza tuluka mundu kuona kuti kane zinachitika zija. Zinali
it was depression. Much for I did not know. And I had no one to come through for me. Zinandibangisa kuti mwina ndipange machoices ena oti osakhala bwino. Bwinaso nakatha kuzimangirira nangothokoza kuti sinazimangirira. So nakhala liganizo limene lolo kuti mwina ningochosa moyo. Maganizo amene analipo ndithu. Chifukwa ndimatha mwina kungochoka ku hostel kuja. Chama 11 12. Ndoti ndisingoenda mu hostel muja. Highway amene akudziwa kuchichiri bwino. Pachichiri paka pafupi ndi Shoprite paja. Kwafika kuchichiri secondary. Primary. Ndimatha kungotuluka ndoti ndizingoenda misozi maso osemo. Kulingalira no zimene zimachitika zija. Ndoti ndizingoganiza kuti kodi sangango ndigunda. Singanguma nina maskini. Nezimene zimachitika. Ine ndikatuluka kupita kumene ujokaenda. Mabwera kuno bwino. Koma pa kawina wake sikulina nimazamva kuti anzani uri anapita kwasiya phone uko. Awafamba. Aona ndamafoni. Kumala kaka uli iwe. Maka ndiri neyo ifa kumachita kuisaka. Koma ifa yo magana. Imalimba kuti iweyo hayi. Maona? Chinthu china chimene mwina anthu sitimvesesa kwambiri mwina munthu amene sanakumane ndi nyengo imene ntiona kuti munthu amati akachosa moyo wake timakhala tikukamba zosiyana na kuti amene uchawaganiza bwanji sindizo pokhala yewe munthu ona kuti akumana nazo zimakhala motani chifana kuti umakhala maganizo amene onawo china chikosango ndichitikira kuti ine moyo wanga uchoke mwina umakhala kuti munthu uli mu state yotani kuti mwina anthu mwina tizikhala tikumvesana nawo timachitika ndi chani kwenikweni. Okay, state manager makhala state ya kusazindikira. And ichi chose chimene umapanga in ignorance state. Which means kuti utapanga chowawika china chichonse. Umakhala usakulingalira bwino. Brain yawe makhala kuti masi yasaoneke. Nchifaka anthu ambiri amene azuri mental health amefanizira amati chani. Nthenda yamisala, amati matenda yamisala. Of which zimazafanana koma suri ndi misala iyayi. Koma anthu amene word manager chifukwa umakhala kuti brain yako sikugwira ntchito bwino. Machide munjirana nena kuti umuntu makhala kuti mulibe. Umuntu umakhala wasaonekera pang'ono. Suri umakhala kuti mulibe, umakhala kuti ulipo. Koma umakhala uli pakati. Pa nkhondo yosusana wekha, nkhondo yachiweniweni mkati mwako. Kuti neyo ndizimangirire kapena ayi. Kuti wina wake sangangobwera esevye mpulumusi kuti basi ndichoke mumu. Hope joma khabuzo kuti kana baki bathoza bezeka hope. Koma liti. Mpaka na liti ndizo zika mpaka liti. Ndende nyengobe yoti yovuta. Chabwino wayambano kampeni imene poona nana kuti unadusa mmene momo ndipo wakwanisa kuchoka mosa ziyosera moyo. Mwina mmene waipangano introduce campaign imene wana kuti unayamba kwa ophunzira amene maphunzira nawo ku Mobasi. Anachilandira bwanji achinyamata kuona kuti watenga mbali kuti uzithandiza achinyamata pankhani imene. Okay, poyambirira zinalibizwa ndivuta nangasi munthu oti wangotulukira anthu ena abisi zinalizowavula kuti abange adapt. Then after some time pamabwera anthu ukuthi ndiwathandize. Ndanthu aja akamandipanga approach okamaona kuti munthu yetu khanga titha urani kumudalira. Ndipo nazabwera anthu angapo ndithu ataona mmene nawathandizira anayamba sukwanga lifanzawo. Mpamene naona kuti okay chinthu chisuti nchopanda ntchito it is doing something. Chikusinthabe moyo wamina wake. Mpamene namba nokuika no magiya kuti tiyena zone. Chabwino wakamba chinthu chofunikiraso pampino kuti anthu ena mwina poyambira amakayikira kenaka taona anamba kumauza anzawo zimene zimachitika nthawi zambiri pakati pa anthu fe pankhani yokhuza nkhani ya mental health chifukwa anthu ena amati ineyo ndikhoza kumuuza msanga kapena kumuuza munthu wina vuto langa koma zimapezana kuti pasogolopa wazandiukira kapena kuti wakauza anthu ena vuto limene ndi nkhani ya sensitive kwambiri mwina trust unatani kwenikweni na kuti we need trust ya anthu. Okay, chiyambirira ndine Kristu. Kristu uri nabada matsopano. And these things ndi zinthu zoti nimazidziwa munthu ukhala Kristu it doesn't mean Mungu kuti akudalire kuti akupase matasks akulu afuna kuti ukhale odalirika okhulupirika usati kungomva khani basi kukanena wina umva ichi basi kuyamba kuyatusa anthu ayi nene ntakhala basi nampempha mbuye kuti neyo mundipase mtima wotani wosunga zisisi mundipase mtima kuti munthu ndikankhula naye zithira pakati pa inu ndi ineyo Mulungu kwinako ineyo ayi and
one of the things chimene chili mwa ineyo sindimakonda ndibe anzanga ambiri and sindimakonda kukhala pakati pa anthu timagulu tasikana chanchani fani madzori mmene mujamu muli mabodza anthu amene zotasikana amakhala anthu amabodza ndizoona ndipo sindikususana nazo komano ineyo ndilibe anzanga oti pakana kumakhala basi mwakamba nawo mabodza ndi ndimaona kuti mulungu bana atha kundikhulupirira chifukwa chachani chimene chocho ndithu chabwino ndene kuti pakadali pano wafuzana kuti unayamba mu January kufika pano ukugwira ntchito imene iwekha kapena pala anthu amene amakuthandizira? Okay, ntaonena kuti ndikupanga kayendekha as of now chifukwa chokuti ndikusakabe anthu and ntchito iyi ntchito ya chifundo sitimalipira nayo and anthu ukauze chonchija amabwerera mbuyo kuti ndine zikangogwira ntchito lero of which panopa ndikusaka anthu and tili in process yoti tipange register ikhale ngati organization so ndikhulupirira kuti pakupita kwa nthawi tikayipanga register pamene ino anthu atabwere kuti ndiyambe kugwira nawo ntchito limodzi koma pakali pano ndikupanga kayendekha ndithu chabwino wafotokoza mbali inaonena kuti si chinthu chimene anthu akumalipira makamaka kwa anthu amene mwina angamagwire nawo ntchito mwina sono kubwera kwa anthu amene angafune thandizo pamakhala ka ndalama kenaka kunena kuti ine munthu kuti athandizidwe vuto limene ali nalo akuyenera alipire kapena anzaulere? Ayi ndizaulere ndithu amala akuyenera kudziwa kuti chinthu ichichi pakali pano ndichaulere munthu amene akubwera sindikulipirisa kenaka kalikonse kapena zija kumati registration fee ayi ndi completely free ndizavolunteer ndithu ndithu chabwino wanena kuti kupanga target achinyamata tinene kuti kampeni imene ikhalabe kwa achinyamata okhaokha kapena mwina uli ndi masomphenya kusogolo kuti ukhoza kumafikira kwa wina aliyense chifukwa kunena chilungamo nkhani imeneyi ikukhuza munthu wina aliyense mwana mkulu tikumamva unena kuti ngakhale ana achepere osakwana mwina zaka 15 kumene akuzichotsera moyo enanso akuluakulu kuti mwina afika ma-age akuluakulu akufika somazichotsera moyo sinzona nti nkhani ya wina aliyense nene kuti iweyo target yako ndi achinyamata okhawa kamena uliso ndi masomphenya kuti kumapanga anthu amisinkhu yonse? Kukubwerako tipanga involve anthu a misinkhu yonse komano panopa ndimapanga focus kwa achinyamatawa chifukwa chokuti achinyamatawa ndamene zingati exposed kwa iwo kwambiri ineyo ndi kukubweraku chese sabi kuti alese azitha kutifikira kaya ndi mwana kaya ndi kholo komano mmene emphasis inali kwa achinyamata chifukwa chokuti achinyamatawa they are leaders of tomorrow and Satana akugwirisa ntchito achinyamata amene wawa ncholinga choti awawononge and tikaonesesa chiwerengero chambiri chimene chikukula kaya kuzimangirira meshu zama zibwenzi ka ndrama chani ndanthoti ndachinyamata kwa Satana akudziwa kuti uyoyo ali ndi tsogolo achinyamatawa ndi tikamutsokoneza papa tikhanga kuti tadula basi tsogolo lija maona ndithu pala pano amene kugwira ntchito ndi achinyamata wakungofotokozapo in passing kunena kuti pali ma-issues ena ngati zibwenzi komanso ndalama mwina ndi ma-issues ena ati akuluakulu amene akupangisa kunena kuti achinyamata komanso mwina anthu ife tiziganiza zona kuti mwina nditango zichotsera moyo chifukwa pali nthawi zina zimene munthu akazichotsera moyo limati kodi chimene chifukwa chona kuti munthu kuzichotsera moyo mwina ndi ma-issues ena ati amene akupangisa anthu ife kuti tizifika pochotsa moyo? Okay, pali ma-issues ambiri nakunena chilungamo pali ma-issues ambiri komano ma-issues akuluakulu ndokhuza ndalamawo ma-relationships zibwenzi ma-issues ena okhuza matenda ulova for example munthu woti amagwira ntchito tingopereka chisanzo munthu woti amagwira ntchito ndawapita ku ntchito akuza kuti iweyo ntchito basi takuchosa munthu amene ujaya amakhala kuti basi wabalalika it's easier kupanga china chilichonse ngati alibe guidance yoyenerera ndiyeno ma-issues ake ambiri ndaminowo pali ma-issues ena oti matenda mwina munthu ungozindikira girlfriend ake amupasira matenda ndi umabalalika kuti akuti iye chifukwa chani umakhala uzifunsa kuti chifukwa chani funso ake limakhala limene lolo ndi mwachidule nditofotokoza kuti ma-issues ambiri amene anthu akumazimangirira ndi amenewo ndithu mwina pa nkhani yona kuti ngati dziko tsopano iwe monga mmodzi mwa anthu amene ukugwira ntchito imeneyi kubwera nsano effort imene ukuyika ndi dziko lonse la Malawi ukuonana kuti tikugwira ntchito na kuti tikuthandizadi anthu amene pali kwakukulu kumene kufunika kunena kuti tichite?
tikaona pa issues yotenga kuti dziko lonse la Malawi tikuperewera kwambiri tikusalira mumbuyo kwambiri inde ma issues a mental health ku Africa kuno ndizoti sizimakambidwa kwambiri mai wa Africa of which chifukwa chimene chocho ku Malawi kuno tikusalira tili behind kwambiri wapazika kuti ukamanga ngati izizi anthu amambo kukunyoza atupita kuzomba kuchani kuja kumento kama chipatala cha anthu amisa chipatala cha anthu amisa of which anthu amapangidwa discourage kuti ineyo misa of which siuti ndi misala iyayi koma ndi basi kusokonekera ndithu kwa maganizidwe and anthu ambiri kuti apange access ma mental health urgent facilities amaona ngati kuti ndizazungu ineyo basi Malawi zipita ku therapy ndizazungu zimene zotazisiye timaona zathu amakhani ma support group oti amakhala okambirana zimene zathu kunoko sazilandira chachi kuchinaso bomali ndikuyenera kuti lizilimbikitsa zinthu zimene zizi bomali palibe chimene likuchita chokhuza mental health apanga prioritize zinthu ngati physical health kaya health yachani anang'ono kuti health yawo ikuyenda bwanji komano mental health sikambidwako kwenikweni chitawutero mwina iwe experience yako mene ukuthandizira anthu ukuona nena kuti mwina kukanachitika zotani na kuti zifike poti wakhutiradi kuti apapa ngati dziko tikuyesesa okay ine ndiona kuti ngati dziko tikuyenera kuti tilimbikisebe ndithu mental health advocating pazikhala anthu ena ake kaya ma-NGO aja otaziyenda azipangisa misonkhano pakakhala misonkhano ngati tourism chanchani zija zimene zijazi azipezeka wena ake ndithu angapo kuti akapange represent issues regarding to mental health komanso ngati boma zitha kuwaphunzitsa aziphunzitsi ma primary ma secondary ndi ma college mmene kuwapanga equipe ndi ma skills okhuza mental health issues chifukwa anthu amene ajawa amakumana ndi ana school aja kuti ena kudusa munyengo zina zowawa ena kudusa munyengo zina zosakhala bwino iwo aja they should be able to know kuti mwana uyuyu performance yake yatsika chifukwa chani okay sikufuna sichibwana ndifukwa cha izizi bwanji ndikhale naye basi ndimve kuti akudusa muzotani chabwino tikhatupiriza ndipiyeza kwathu koma padati pano titapumulira pang'ono ayi mmene tikuchitira pano pa V&V Media Solutions pamene tikucheza ndi Daisy Chimwala amene akutifotokozera ntchito yake imene akugwira imene akulimbikitsa anthu amene akudusa mu nkhawa zosiyanasiyana ndiye tamva zambiri padati pano tingopumulira pang'ono tionere komanso kumvera zotsatirazi tikhatupiriza ndi programu yathu tikatha kuonera zotsatira zimenezi. In today's fast-pacing world, standing out is a key. Business owners want to reach new heights? Partner with V&V Media Solutions Limited to create captivating arts. Musicians want to elevate your sound? Record stunning videos and audios with us. At V&V Media Solutions Limited, we offer a comprehensive range of services including photography, videography, screen printing, branding services, live streaming events, audio recording, public address system, video production, audio production, event coverage, multimedia design, installing security surveillance systems. Contact V&V Media Solutions today on 0884 704 072 or 0980 073 505. You can also follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel, V&V Media Solutions Limited. Let's amplify your brand and elevate your sound. Chabwino mmene ndimene tikuchitira pakadati pano pa V&V Media Solutions ngati mwangotipeza kumene tili katikati ma program imene ya Real Talk imene tikucheza ndi Daisy Chimwala amene ndi ophunzirapo school ya Malawi University of Business and Applied Sciences Mubasi imene ali ndi kampeni imene akuthandiza achinyamata amene akudusa mu nkhawa zosiyanasiyana. Ndi gawo loyamba watifotokozera mmene ntchito yake anayambira mmene agwira ntchito yake tikati kupitiriza ndi program ineyi kuti timveso zina zimene akuchita komanso masomphenya ake ndi otani. Ndiyete ndithu tipitirize kukhala limodzi mu programu imeneyi.
Tisanapumulire mafotokoza zinthu zimene ukuchita pothandiza anthu amene akumana ndi nkhawa zosiyanasiyana. Mwina ndifunse unena kuti pali mavuto amene ukumana nawo mu ntchito imeneyi? Zimwambi ifafu solo. Mavuto alipo ndithu. Pamatha kubwera anthu ena kuti uzangu kuyesa. Ndena anthu aja ndimawadziwa kuti uyuyu akudusa ati muzinthu. Uyuyu angobwera kutani kudzandiyesa. Zotheka munthu kungobwera asali muvuto lina lake kapena asali mu nkhawa kungobwera kuzakuyesa. Ndizotheka ndipo kwambiri. Anthu amene wakupapezeka kuti akhala nyamata akumabwera. Kena kono akakufotokozera ukawathandize kena akakufusira kuti niyo mabwera mavuto kapena mabwera zina. Maona ndi mavuto amene ndikumana nawo imodzi mwa ilo ndi limenelo. Mavuto enawo ndokhuza financial issues. Pala anthu ena ndimatha kuwathandiza in form of kwabwereka ndalama ija. Kena kungoona zi. Of which I'm trying kuti ndichipange build chinthuchi from scratch. Ndiye mavuto ena umakhala zachumawo. Koma ndingothokoza Ambuye kuti we are able to manage it for now. Chabwino, ngakhale pali mavuto sipalephera kukhala zinthu zabwino zimene ungaziloze unena kuti yayi ngakhale ndikumana ndi izi zimene zikundipinga komanso pali zabwino zimene ndikumaziona kuti chifukwa cha ntchito imene ndikugwirayi pali izi zimene ndikuziona nawo kuti zikuchita bwino. Ndiziti zimenezo? Ubwino ulipo ndithu. Nawo ndinazona ubwino ulipo ndithu. Chifukwa ineyo sizikundithandiza kuti ndikhale ndi knowledge yambiri kukhuzana ndi mental health. Pali ma-issues ena okuti amakufunikira kuti weyo ulowe kalasi. Ena akumafunikira kuti uwerenge kwambiri. Ena akungofunikira kuti weyo upite pamaso pa Yehova. Ndizo sezi zikundithandiza ineyo sokuti ndikule muzinthuzi ndikule ndikhale deeper into these mental health issues. And ubwino wina ndokuti anthu akuthandizika. Anthu angapa amene athandizika kuzira through counseling, therapy sessions, anthu ndithu ndikuona kuti akusintha. Munthu wala anali maganizo pofika kusintha maganizo ozimangirira kusintha kuti I think niyo ndibwerere mbuyo ndipangiza kuti. Maona? Which is a very big testimony. Chabwino, anthu amakamba mchengerezo na kuti problem shared is half solved. Ukutha kuona zimene zikuchitika kudzera mu campaign imene upangayi. Ndipo kwambiri. Ndipo mwa amene aja amene ananena nayo standard kwise. Ndipo ndichilungamo chokha. A problem shared is easily solved. I've seen some people who are going through problems. Ma problems zao atachepa kuti khangati pano pandopangidwa relief. Khangati ndapepukidwa. Chifukwa chimene chimachitika eti ukalitula umakhangati watula. Ntoloona senza uja wautula kuti ntololemera uja ndawutulira kwa ndani kwa uyuyu. Ndithu ndizoona anthu akuthandizika ndithu. Chabwino, tibwerere ku nkhani imene ntchito imene ukugwirayi. Kunena kuti kumakumana anyamata osiyanasiyana kumathandiza. Sizoona kuti umakumana nawo motani kapena na kuti anyamata akumakupeza bwanji? Okay, ineyo anthu ambiri akumandipeza through my Facebook page. Ndi Facebook page yotchedwa Reach Out, Talk It Out. So anthu ambiri akandifuna akumandipanga contact through that page. Enaso akamabwera ku personal account yanga pa Facebook, which is Daisy Safi Chimwala. Nanthu akandipeza through that account ndimatha kutani kulumikizana nawo. Ena akumakhala apangidwa lifa ndi anthu kwa anthu amene akundiziwa. Mwina kungu apasi namba langa kuti tatankhula ndi uyu atha kukuthandiza. Ayero tanelo ndi njira imodzi imene akumandipezera. Komanso ndinayika maposters ku skulu. Ndi anthu ena amati akapita maposta ija nkuiona kuti kodi kwamba zaizi. Akumathalibe kutani kundipeza. Ndithu. Chabwino, unakamba ma recommendation osiyanasiyana mbuyo ngucheza kwathu mbuyo kunena kuti umafunisisa kunena kuti mwina adindo ngati boma akanachita mbali yayikulu kuthandiza anthu poona ndi ntchito imene ukugwira kuti ntchito ndithu ikadalipo kuti anthu adziwe zokhuza mental health. Mwina ndi ma recommendation ati sopano amene angapite kwa ife anthu. Chifukwa nafotokoza kunena kuti anthu fepena nkhani imene sitiyimvesesa. Mwina kwa anthu sopano, mwina amene kwa munthu amene akudusa mu depression, kapena wina amene waona munthu kapena wayandikira munthu kapena ndi m'bale wake akudusa mu depression. Mwina ma recommendation ndi otani kwa anthu amenewo? Okay, that was ambitious for me lolo.
anthu amene akudusa mu depression ndithawauza kuti asaone ngati kuti asazikhazikire pawokha kuzikundikira mavuto aja pawokha komano athe kukhala ndi mtima womasuka ndi kumufotokozera munthu wina wake atha kumufotokozera nzawo kaya wina wake amene amamudalira mama chimene chimachitika kwambiri anyamata anyamata simakhazovuta kuti abange amkhuthulire munthu wina wake nkhawa zawo simakhazovuta kwambiri zimalimba kachifoti amopa kupanga express my emotions ndi anyamata amakamaka tikaona kwambiri suicide rate ikuchuka kwambiri azibama anyamata azitha kumasuka asaone ngati kuti akamumasuka munthu wina apepuka iyani ni nkhani yoti athandizike palibe unena kuti yani ndikamuza nzanga anena kuti sonena chimene mukuvutika ndizi koma ino ndakuna ine chifukwa anthu anapanga place m'maganizo mwawo kuti amanena zoti mamuna salira mamuna sapanga chakuti ndi amafuna kuti akhalebe strong nanga sindine mamuna koma sitikuyenera kutero kofunika kulira tidani masukani fotokozani pamene pakuwawa pamene pakuvuta kuti anthu ena atani atho kuthandiza sooneka kuti wanyozeka mamuna iya kuti ukuuza anzako siunyozeka ndithu khani njoti wewe uthandizike amati mbere yotani mbewa ya manyazi nafera kuuna ndi kuchosa ndithu manyazi aja ndikungopita muzicheperesa kuti neyo kudusa muzakuti abale azanga ndithandizeni ndithu nanga saona kwa anthu amene ali ndi mbale wawo amene anzawo amene akudusa muzimenezi zimwena ma recommendation ndotani okay kwa anthu amene akudusamu amene ali zawo kapena mbale wawo kuti akudusa mu nyengo ngati zimenezi ndi chabwino kumulongoserera nzawo ija kapena kungopeza munthu ka counselor ka mental health urgent professional wina wake kuti awathandize chifukwa chimene chichitika anthu aja amakanika kumasukira ngati mbale wawo amakanika amaona ngati kuti sindizola maganiza banje mwina nthawi zina achibale aja amanena kuti inenso mukudandaula ndizi zakwana vuto limene imene ndi choti musikadera nkhawa mwinaso amene ampangisa kuti zonse zibwenda achibale omwewo nezimakhala zovuta koma tikamona munthu wakudusa mnyengo ngati zizi ndi bwino kumulondolera njira kumupasa direction kuti upite pazipatala zina amapanga ofa ma mental health urgent counseling therapist kumpasa njira yoyenderera kuti upite kuchipatala chakuti koma ndizomwe sayisoni kuti zipatala zambiri zaboma sapanga ofa ma mental health sessions and ndi zinthu chomvesa chisoni chifukwa apanga zimene zindi mathoti ma private anthu ena kuti basi pawokha anapita ku school anakatenga knowledge yawo which is very expensive kwa anthu kuti opeza movutikira koma ndizofunikira kuti boma yesese kuti muzipatala zaboma lija muzikhalanso mbachani ma mental health tools ngati amene wawo ndithu chabwino tibwereso pano ku ntchito imene ukugwira yawafotokozana kuti mtsogolomo uli ndi masomphenya wafuna kusapanga ngati organization kapena kuti bungwe limene uzithandiza anthu mwina ndi zinthu ziti zimene ungazifune unena kuti utazichita kapena zitapezeka kuti zimene zikangokhalapo bungwe likhala kuti lakhazikika ndipo ukhala uthandiza mwinaso anthu ochuluka kuposa amene uthandiza okay ndathokoza kamba funso labwino limenelo ndizoona ndikufuna nditaitsegula kuti khale organization komano ndikufunika ndithu resources ambiri which pandekha ndikuyesesabe kuti zitheke komabe ndithakufunikira ka support choyambirira pa nkhani ya financial issues pafunika drama and drama zimene zimagwira ntchito yambiri ngati kuthandiza anthu kakugula zinthu zina zipangizo ndi choyambirira financially ndithakufuna support two anthu ngati alipo okuti amazisata za mental health izi oti okha willingly osati zolipirana iyayi ngati alipo kuti with a willing heart anthu amene osatha kutani kufunika mwachidule ndithakungofotokoza choncho ndithu mwina anthu amenenso pano awananena kuti ineyo ndili nikuthekera kapena ndikufunisisa nditagwira naye ntchito mwina angakupeze motani okay anthu amene angafunisise ndithu kuti agwire naye ntchito atha kundipeza through my Facebook page imene ndanenera muja kuti tili ndi page zina ake reach out talk it out komanso through my personal Facebook profile which is Daisy Safi Chimala komanso ena ngati ali ndi access chokhala ndi email account atha kundipeza through my email account which is daisychimala@gmail.com ndithu
Chabwino. Pamene tipita sowano mapetepete akucheza kwathu mwina ndi uthenga utani umene ungapereke kwa anthu amene akunena pakadali pano? Okay, ndathokoza. Uthenga umene ndingapereke kwa anthu amene akundionera ndikuti it's okay kumadusa munyengo zowawa. It's okay to go through depression. It's okay to be stressed. Komano what matters is how you handle it. Ngati ukudusa muzowawa, it doesn't mean kuti moyo wako wathera mompo kapena mawa asudzazuka aso. Pakupita kwa nthawi umazipezeka kuti Mulungu watsekula makomo, Mulungu wayakha mapemphero ako. So tikamadusa munyengo zimene zijazi tiphunzire kuchilimika, tiphunzire kumasuka ndi kumuuza munthu wina waye kuti ineyo ndidusa muzakuti zakuti kuti atani athe kutithandiza. Nde chachikulu takulimbikisa amalawi kuti tiphunzire kumasulikirana, tiphunzire kuti mental health ndi chani kwenikweni, kuti so tizitha kuthandizaso ndani anthu ena. Ndithu umafotokoza nawo kuti tiphunzire kuzaona nawo kuti mavuto awa ndikumana nawo ndipo tikhoza kuchokamo. Pali nthawi zina zimene munthu umakumana ndi vuto umaona ngati nawo kuti ilili limene lili ndakumana nawo ndine ndekha. Pali vuto limene munthu umakumana nawo lona kuti ndilachilendo kuti wina sanakumane nawo loti likhoza kumpanga qualify munthu kuti achose moyo wake. Ayi. Vuto loti lachilendo loti wina wake sanakumane nalo palibepo. Limene zoti vuto loti nalilonse limakhala lili ndi solution yake. Bible amene zoti Mulungu popuyesa samapuyesa kupyolera msinkhu wako. Which means kuti munyengo pene ukudusana namo Mulungu amadziwa kuti uyuyu atani adusa. And zinthu zonse zimene zikuthandizira kuti uduse zimakhala kuti zilipo. Wala zimakhala kuti weyo uli blind zinthu zijasukutani sikutha kuti uzipange recognize kuti kandi chimene udusa moji solution yake ndi yakuti. Kandi chimene udusa moji natha ungoteri. Maona? Ndithu ndiye palibe vuto limene wina wake sanakumane nalo. Lilipo. Ndithu. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Mmene ndimene ndachezera ndi Daisy Chimwala amene watifotokozera mmene ntchito yake akugwirira, chiyambi chake, mmene yayendera ndi mmene ikuyendera komanso masomphenya ake. Zofunikira kwambiri Malawi kunena kuti pamene tana anzathu akuvutika munjira zosiyanasiyana ifeyo tinthandize. Watifotokoza nawo kuti akugwira ntchito imene yekha koma khumbo lake ndilonena kuti athe kupeza anthu amene angathe kumagwira nawo ntchito ndipo wayitanira kwa ife amene tingakwanise podziona kuti chinthu chikuyamba kumene sangakwanise kumalipira koma kwa amene tingaone nena kuti ine nditha kumagwira ntchito imene mudzipereka. Tiyeni ndithu tinthandize tigwire nayo ntchito limodzi pothandizanso anthu ena amene akudusa mu nkhawa zosiyanasiyana. Ndakondwa kunena kuti nali limodzi mu program imeneyi ine ndi Kenan Savala. Tiyeni ndithu tipitirize kuonera program zosiyanasiyana amene timakupatsirani.